Γεια σας, καλησπέρα μετά από πολύ καιρό. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Μετά από ένα μικρό θεματάκι που είχαμε λίγο στο ιντερνετάκι τώρα, γιατί προσπαθούσαμε να πάμε live και δεν μπορούσαμε. Κάναμε restart το ρούτεράκι και επανήλθε. Είμαστε εδώ μετά από τόσο καιρό να πάμε, πώς το λένε, να παίξουμε Layers of Fear, το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο horror παιχνίδι που μετά από καιρό θα κάνουμε έτσι μια βραδιά horror. Έχει ηχό. Όχι ακόμα. Βλέπεις πάνω αριστερά που φαίνονται αυτά, θα ήθελα να μην φαίνονται σωστά. Εντάξει, τώρα ναι. Θα δω πως τρέχει και μπορεί να το κλείσω μετά. Θα δω. Όχι, δεν το πειράξω. Θα τα αφήσω, λες. Ναι. Ωραία, ακούγεται κανονικότατα. Yeah. Ποιο χρειάζεται το frame generation, θα το δούμε στο παιχνίδι. Εντάξει. Το frame generation δεν χρειάζεται. Ένα τέτοιο. Πόσα Έχει αποκλειστεί για περιεχόμενο. Ποιο? Και περιεχόμενο με αξίωση στο βίντεο σας. Με αξίωση. Εσύ να το δω. Έχει copyright μουσική. Τι έχει copyright μουσική. Μπορείς. Στην Λευκορωσία και στη Ρωσία, στα αρχίδια μας. Είναι αυτό που τέτοια. Ξέρω και εγώ τι φάση. Όχι, εντάξει, ενδέχεται το βίντεο, επειδή έχει πνευματικά δικαιώματα το παιχνίδι είναι απαγορευμένο εκεί, ξέρω εγώ τι γίνεται, μάλλον γι' αυτό το λόγο. Εντάξει, δεν μας επηρεάζει. Όχι, δεν μας επηρεάζει εμάς, είναι μερικώς αποκλεισμένος 2 φορές. Δεν μας πειράζει. Καλά, μετά από τόσο καιρό stream, περίμενε να έρθουν viewers. Τι γίνεται, γιατί δεν πάει εδώ πέρα αυτό. Τι δεν πάει τερό αυτό. Ας τώρα, παιδί μου. Μπορείς να μου φωνάζεις. Περίεργος. Καλά κάνε μην περίεργος. Το stream μου είναι περίεργος. Έχω χαμηλώσει λίγο επειδή στα ακουστικά μου. Απλά δεν ξέρω αν τα ρυθμίζω. Πώς. Εγώ θα αφήσω στην άκρη. Ξεκινάω την αρχή. I once had it all. My palate was sated, nostrils stimulated, standing venerated. And one day, you took everything away but shame and pain. I'm still not sure what game you're playing, but I'm back.
taking what's mine. Α, 10 χρόνια πριν, ναι, έκανε τέτοιο. Ωραίο. ή κατευθείαν. Τι λες, Ναι, ρε. έτσι πάει. Sorry, λίγο ένα λεπτό, να δοκιμάσω κάτι. Καταρχήν να φτιάξει λίγο τους υπόδουλους. Ναι, γιατί τους είναι υπόδειλους, γιατί είναι όνανε. λίγο όνανε μου. Κρεβάτι νηφικό. Καταρχήν background. Εδώ στη μέση. Πού το background, δεν θέλω background. Ωραία. Θα τους υπόδειλους. Χαμηλώσα. Ναι, χαμηλώσα. Και επίσης θέλω να δω και κάτι άλλο. Συγγνώμη. Είναι το frame generation και το βλέπω. Για να δούμε πώς παίζει. Ας το μητροπάρει. Και δεν θέλω. Δεν το πάρει. Συνήθως δεν το βάζω, δεν είναι ωραίο στα fast paced παιχνίδια, αλλά αυτό που είναι story δεν μας νοιάζει. Θα τρελαίνομαι. Πέρα το κλειδάκι. Ποιο? Το κλειδί. Σε δυναμώσει τα ακουστικά μου. Μπορεί να μην σε ακούω και έχω δυναμώσει τα ακουστικά μου. Εντάξει. Εγώ έχω αναυτεί έξω. Α, έχει περίεργο χειρισμό, It made me think of your poem. Congratulations. Ακόμα το κορίτσι παίζει. Έχει και λίγο περίεργο χειρισμό στο χειριστήριο. Καλά, και το τέτοιο είναι περίπου. Θα το αφήσει. Δεν με αφήνει. Πίσω. Εκεί. Αυτός. Θες πλάκα. Το χαρτάκι εκεί. Κάνει κάτι. Όχι, δεν βγάζει τίποτα, πάμε. Άουστα. Το βγάλα αυτό. Πάρε και να σας σηκώσει. Εδώ και εδώ. Drag on button press. Off το βγάλα. Δεν έβαλα, γιατί το ξαναχρειάστηκε. Ξαναδούμε. Ανάποδα το έχουμε. Α, εντάξει. Το έχουν άλλο. Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home. The whole lighthouse is at your disposal. Το 2 ξεκινάει. Δεν είναι το 2. Με Lighthouse είχε να κάνει το 2, σας ξαναλέω. Εγώ το 2 θυμάμαι ότι το ξεκίναγε με ένα πλοίο. 2 Lighthouse. Από εκεί ξεκινάει και μπαίνεις μετά μες στο πλοίο. Και δεν έπαιζες γυναίκα. Δεν σου είπα ότι είναι ακριβώς έτσι. Μπορεί να το έχουν αλλάξει. Αυτό σου εξηγώ τόση ώρα. Πάντως, εγώ πιστεύω ότι είναι η κόρη του. Κάτσε εσύ, γιατί νομίζω θα το πει Dear, όλο. congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home. The whole lighthouse is at your disposal. Πρέπει να το διαβάζουμε μόνο. The author of the winning essay will receive an opportunity to write the book on the subject in our lighthouse, accommodated especially for this purpose. Φαίνεται μόνο κάνει ότι είναι σημαντικό, πώς το λένε. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Φαίνεται. Δεν φαίνεται. Σωστή, μάμα φαίνεται είναι σκοτεινό. Όχι, φαίνεται. Whole lighthouse is at your disposal.
My ass. I'm an adult, Mama. Crippled or not, I can take care of myself now. It's time for you to focus on yourself. I can't wait to read that book. Hello? I received the word that you came to the lighthouse. Find everything to your liking. Well, that was fast. Yeah, I'm here. I'm very pleased to hear it. Now, are you writing? What? You must understand, Mrs. It is imperative that you start your work as soon as possible. I will remind you that you signed a contract. It is very specific on the timeline. I would advise you abide by it. Goodbye. Now that was a conversation I was too sober Έλα, for. στο πλοίο. Our sources say 428 entries have been submitted to the agency. The entry that won was surprising, to say the least. It wasn't a scholar who won it, nor someone with proper education that would give him an understanding of life. It was a sensationalist, a horror writer, and Στο λέει η Σοφία είναι παιχνίδι με jumpscares. Δεν είναι τόσο φοβιστικό το 2. Το 2 δεν είναι τόσο φοβιστικό. Για να ανοίξω τώρα. Έχει κυνηγητό. 2. Ένας από τους ο οποίος δεν το έπαιξα. Επειδή έχει κυνηγητό. Ναι. Το jumpscares είναι το θέμα. Δεν είναι τόσο ατμοσφαιρικό, μη πειρμάκες. look, I'm aware of the rat's presence, okay? But nothing can be done about it. They've been on this island as long as anyone can remember. It's in our best interest to leave them be. Τι έκλεισες? Για να με τον πίνακα. Δηλαδή το 2 έβλεπες τον πίνακα του 1. Μην κάνει ένα reference. Εκτός αν είναι reference, δεν ξέρω. Δεν είναι ακριβώς έτσι, δεν ήταν ακριβώς έτσι το πίνακα. Είχε ένα τέτοιο. Έφυγε μαλακιά, σε γαμίσω. Ω. Νομίζω ότι... Στο πάνιο. Νομίζω ότι αυτή η ιδέα για horror night ήταν πολύ κακή ιδέα. Μπάνιο. Άνοιξε κοντά μπάνιο. Το είχα ανοίξει πριν αυτό, παιδί μου.
Έχεις μπει μέσα? Ναι. Δεν θυμάσαι για το γράμμα εδώ? Όχι, ήταν κλειστή. Όχι, ανοιχτή ήτανε. Αφού το διάβασα το γαμίδι. Το τέτοιο τι λέει? Παιδί μου, το διάβασα. Ναι, δεν Μην χρυσόψαρο έχεις. Ρε, τι λέει το? Might as well make some good use of the phone while I'm here. Hello? Hi, darling. I'm calling to let you know I'm here. Can you believe the agency already called to see if I was working? That's insane. Did you at least have time to settle in a bit? How's the lighthouse? Inspiring? Spooky? Haunted? All of these things. I was just looking around and it's certainly something. How are you? Do the meds work? Don't you worry about me, Mama. This is your time to do your work. To live your life. Well, maybe you're right. I should probably get to it then. Bye, son. Love you. Love you too, Mama. Γιο! Θα σε σώσει, πόρτα. I know how you must feel. Τώρα ξεκινάει το ένα. Lost. Ω, Τι καλό. γράφει? You probably deserve it. Καλό. But even for you, there is still a way. Αλλά A αυτό way to είναι bring it δύο. all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Ωραία, Γκρέι. Γενιά. Έλα ρε. Πολύ όμορφο αυτό που κάνατε. Πάρα πολύ όμορφο. Τι μόνο. Το τι κουπαγί. Σκοτεινό που το θυμάμαι. Τόσο έτσι. We would like to ask you to cease bothering our pest control specialists, as well as refrain from sending us any more of your highly inappropriate letters. All of our employees that visited your house reported absolutely no signs of a rodent infestation of any kind, and as such, decided not to add further than a prophylactic spray. Please treat this letter as a final warning, or else the next envelope you'll receive will be from our lawyers. Κάτι άλλο. Μπορεί να κάνεις τεράστια με όλα τα τέτοια. I didn't touch the workshop, just like you asked. Although I can't imagine the mess that's inside. Also, if you care so much for that room, maybe you should pay more attention to where you leave the keys. I brought them back to your office. Δεν θα πάω στο Some call him the new Caravaggio. Others compare him to Van Eyck. And one awestruck critic who wished to remain unnamed went as far as to invoke, quote, the spirit of the great Leonardo. Any way you slice it, the exhibition proved an immense success. Its distinct style has been praised for its unique combination of Renaissance influences and more progressive techniques. The artist himself attended the event in the company of his beautiful fiancée, looking stunning in her black gown, revealed to us exclusively that the couple are indeed expecting. Άσε μας, Κουδούρη. Ο Τοντοράς.
Συνεχίζει το Uncharted. Πολλά του σκύλου. Okay. I'm sorry for yesterday. You were right. I overreacted. It's just that this isn't about me. It's about her. Everything I do with her best interest in mind. I guess I've always believed that in an imperfect world, it's worth it to strive for perfection. Now I'm starting to sound like my father. I will work on my temper, though. Promise. We'll talk later. Είναι πολύ αγαπητός. Το πόδι του. How the hell did they fuck up the length? Γιατί... Ω! Τον βλέπαμε παλιά. Όχι. Είναι το ray tracing αυτό, να ξέρεις. Μπορείς να δεις την ανάκλαση σου. Κουκλί είσαι βρε, κουκλί. Γιατί είναι χάλια το μοντέλο του. Εκτός αν... Έλα. Γιατί η φωνή του είναι βαριά και νομίζω ότι είναι μεγάλης ηλικίας. Όχι ρε. Θες να έχεις τραβήξεις. Τρέχει το νερό γιατί τρέχει το μυαλό του, δεν είναι τίποτα. Η κουρτίνα. Ωραία. Ρίωτσα πρρ. Stuttering. Ωραίο remake κάνατε. I'm so sick and tired of us talking through these notes. We live in the same house, for God's sake. Come talk to me when you're done, before you go to sleep. Τι είναι αυτό. Θα πάμε γραφείο, να πάμε το κλειδί. Παρτιτούρα. Κάποιος δεν ήθελε να πει. Γιατί τρέμει το χειριστήριο. Γιατί έχει δονήσει. Εδώ πέρα τελειώνει, είχε ένα demo και Ναι, τελειώνει το demo. ξέρω, το έχω δει και αυτό. Let me ask you one simple question. Have you completely lost your goddamn mind? I know you're going through some rough times right now. I really do. That's why I've agreed to let you do those illustrations in the first place. For old time's sake. I even deliberately gave you a trivial task. Because I expected Little Red Riding Hood to be something you can draw in your sleep. What I didn't expect is to get this demented nightmare fuel you submitted for a kid's Δεν θυμάμαι αν bedtime το έλεγε story. αυτό σε χαρτί. There is no way in hell I'm using this, and I already regret agreeing to a payment in advance. Please, get your shit together. Υπάρχουν κάτι φωτογραφίες που δίνει την σκουφίτσα με το λύκο. Όχι, δεν λέει αυτό. Λέει για κάποιον φίλο του που έκανε κάποια illustrations και λέει θα φτιάξω. Όχι, δεν καταλαβες. Απευθύνεται σε αυτόν. Ναι, Και σου λέει υπάρχει ότι... μέσα στο σπίτι. Ναι, το γράμμα σου λέει ότι λέει. Άσε τι λέει το γράμμα. Ναι. Σου λέει ότι το γράμμα λέει ότι συμφώνησε με ένα Εκεί φίλο. είναι. Ναι, το ξέρω. Δηλαδή μου ξέρω αγγλικά, δεν είμαι χαζός. Όχι εκεί. Εδώ είναι. Να το, την άλλη πλευρά είναι τα sorry. τέτοια, τα δούμε. I'll make it up to you. Tonight it's all about you and me. Let's make it special. You promised. Να τες. Να τα αυτά που ζωγράφισε. Γιατί μου το ζωγράφησε αυτός. Αυτός το ζωγράφισε. Θες να ξαναπάω στο μήνυμα, δεις τι γράφει. Έχεις δει αυτά? Ναι, παιδί μου, το ξέρω το παιχνίδι. Όχι, ενώ μπορεί... Θα μπορείς να μην τα έχεις δει αυτά, βρε. Ω, το κλειδάκι. Τι? Εγώ δεν πάω. Αλλά η ζωή. Σκάσα. Οι εικόνες είναι.
Δεν έκανε να πάρεις. Δεν έχει τίποτα. Αυτό ήταν. Α, εδώ είναι που βρίσκει τα αντικείμενα και τα βάζει. Γιατί μου το ξέρει το παιχνίδι. No, this is private. Τα άκουσες. Είχε από εδώ. Τι? Είχε κάτι από εκεί. Είμαι στα achievements. Το πρώτο μπαμπούμ. We are truly thrilled to hear that you accepted our humble proposition. After discussing dates with my colleague, we find this date the best time to open the exhibition. We need time to set everything up. Getting a piano to our gallery will be no small feat. Πώς έκανα να τη διαβάσω. Ναι, κάτι έγραφε. Έλεγε just out of reach, αλλά δεν ξέρω. Oscar Wilde. Dorian Gray, το πορτέτο. Πού το πήρα. Δεν έχει συμβεί εδώ. Πού το πήρα. Είναι πολύ σκοτεινό στο stream. Έχει ένα σκοτεινό λίκα, αλλά... They don't understand what it takes to make a good painting. The work doesn't start with the brush, just like family doesn't start with marriage. It starts with canvas. Κάτι, first step is the hardest. Πού το είπα αυτό. Κάτι χάνω. Τι. Έβαλε έναν υπότιτλο από κάτω που είναι μπαγκαρισμένο. Μαζεύει, τι μαζεύει. Με κομμάτια φωτογραφίας. I can't remember the last time I wore these. The last time I could move freely. Μαλάκα δεν το είδα. Πού πρέπει να ανεβάσω λίγο το brightness. Κάντο ένα τσικ. Κάντο ένα τσικ. Λέω μήπως. Τώρα. Όσο μπορείτε το κάνω.
Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. I'm not that round. Κάτι αλλάξαν εδώ πέρα. Και δεν ήταν ωραίο. Θα κάνω στο φίλο μας. Αρτί. I think I have the music for all the paintings now. I'm going to play it for you this evening. You're going to love it. Δεν έκανα που ανέβασα την brightness, Ναι. Έχει αλλάξει πολύ. Καλησπέρα, μαφιόζε. Γεια σου Κωστάκη. Μαφιόζε, ρε, Κωστάκης είναι. Ναι βρε, δεν θυμάμαι τα... Ωραίος. Watson, το μεγεθυντικό φακό σου παρακαλώ. Must be sharper. Ξουράφι. Και καλά κάνουν τα παίρνει ρε παιδί μου, εντάξει. Ναι μωρέ, εντάξει, δεν έχει inventory. Αλλά έχει αλλάξει, έχει πηδήξει ένα γρίφο ήδη. Είσαι σίγουρη? Από όσο θυμάμαι. Δεν ήταν ψηφός το ίδιο. Αυτό δεν υπήρχε. Sorry I haven't written in a while. I've been swarmed with work. I gotta tell you, your last letter was troubling, to say the least. I just can't believe she would set fire to your old paintings. Why would she do that? The lady in black especially? That was your tribute to her, wasn't it? I don't know what to tell you except to get her some professional help pronto. You could probably talk to someone as well. With all that's happened, I'm sure it would do you some good. I probably don't need to tell you that the buyer was sorely disappointed with the news. The new pieces just aren't selling as well as the classics. Anyway, I'll keep looking. You just hang in there and focus on your work. I know you still have it in you. I believe in you. Εξαφανίστηκε, μπήκε πίσω με την κολόνα και μετά εξαφανίστηκε, ξέρω εγώ. Γεια σου, Μάους. Κάσε. Τέσσερα. Κοίτα προσεκτικά. Εγώ ξέρω τι πρέπει να κάνω τώρα, που θα το κάνω, θα γίνει της πουτάνας. No matter what we did, the fireplace just wasn't enough to warm this room.
Πάμε γύρω σε τη μαλακία. 4, 9, 6. Θυμάμαι αυτό. Don't be scared. It's just a book, Birdie. Ναι. 4, 9, 6. Θα μην την ξεκινάς όμως. Θα δείξει, πρέκησε. Α, όπως το βλέπεις, 6, 9, 4. 6, 9, 4. Γάμισο. Δεν μου τις πάει στο λέει η Σοφία γιατί γυρνάς από πίσω και στην κάνει τη μαλαγία. This is fine. This is good. These are great conditions. I can finish it. I can. I will. I need to. For all our sakes. For our family. For a family? Or just for you? Go on. Tip the scales. 5 άτομα, μην ξεχνάτε να κάνουμε like. Είμαστε 5 άτομα. Α, μπράβο, κάπου σκουνιαρική. Hello. Είναι πολύ ζωντανό. Green of her eyes. The red of my paint. Παρεχεία. Σε τέτοια βλέπεις. Prosthesis snatchers, insatiable bastards. Can't afford a new one. Why the damn leg? Το πόδι του. Να γυρίσουμε πίσω. I had the most beautiful dream last night. I dreamt he came to me, embraced me, loved me, as he once did. But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you. It was you he really lusted for. Αυτό το σημείο το θυμάμαι. Καλά, όλοι. Αλλά έχει πει έτσι πράγματα, ρε. Don't worry, you're not alone. Perfect relationships may look great on the silver screen, but the rest of us mortals have to face the simple truth. Nobody's perfect. And you know what? That's fine. In fact, many loving couples struggle with day-to-day life in a relationship. This does not make them any less special. It just takes some work. And we're here to help. Our consultants, all trained experts in their field, will help you identify the source of your troubles and deal with it at your own pace. Whether it's simple miscommunication, money problems, or conflicting personalities, where there's a problem, there's always a solution. Oops. I think we should drop the toccata here. People won't be able to concentrate on anything but your music. It's about our family, after all. About both of us. I'm sure Thomas would agree with me. Ρωτάεις, νομίζω το κάνω.
Μαλακία έχω κάνει. How can two people who once loved each other so fully, so profoundly, drift so far apart? My husband barely speaks to me anymore. He just slithers in and out of his study, obsessively working on one veiled painting after another. He won't even sleep with me anymore. I can tell he's disgusted by me. The look he gave me the other day. That pathetic, hurtful look. A combination of shame, guilt, and repulsion. I've come to realize that I've become a monster in my husband's eyes. It feels like nothing a woman should ever experience. Still, being the good wife that I am, I decided to realize my husband's fantasy. If he thinks me a monster, I will sure as hell act the part. Watch him drown. Dear sir or madam, we must kindly, albeit strongly, urge you to keep your voices down during the night. Your marital problems, while regrettable, are a private matter and should remain that way. They are certainly of no concern to us, and especially our children. Please, consider that not everyone is a freelance artist. Some of us have to get up early and work for a living. We need our sleep. We must also warn you that if things continue the way they are now, we will be forced to call the police. My home is my castle. Locked inside, I am safe. Έσαι το πόδι μου. Αχ, μαλάκα πατούσα μου. Ωχ, περίμενε. Αου, αου, κράμπα. Fuck. Πάτα το γερά κάπου. Εντάξει, το καταφέρα. Πόνα λίγο ακόμα. Αχ. Και μου διάσει κιόλας η μαλάκια. Έτσι μου φάω κανένα jumpscare στη μάπα. Που δεν θυμάμαι. Okay. Είναι πολύ κοντά, θα το φάω στη μάπα. Σιγά μωρέ.
Body borrowers. Feeding on me, driving me insane. Too fast to cut out. Έκανε voice acting παλιά. Γαμίσω τώρα. I hated it. It felt as if it wasn't my hand that wrote the letters when using it. I'm sorry for yesterday. You were right. I overreacted. It's just that this isn't about me. It's about her. Everything I do with her best interest in mind. I guess I've always believed that in an imperfect world, it's worth it to strive for perfection. Now I'm starting to sound like my father. I will work on my temper, though. Promise. We'll talk later. Με τι υπόθεση έκανε το game? Το παιχνίδι είναι έχουν βγει δύο Layers of Fear. Το ένα είναι του 2016 και το άλλο βγήκε για λίγο πιο μετά. Αυτό είναι remake των δύο παιχνιδιών. Το πρώτο παιχνίδι μιλάει για έναν παρανοϊκό ζωγράφο που τσακωνόταν με τη γυναίκα του. Και κακοποιούσε το παιδί. Και το έχουν ενώσει το ένα και το δύο μαζί. Στην ουσία ξεκίνησε από το Layers of Fear 2 στο Lighthouse και τώρα εκεί καλά επεξηγεί η πρωταγωνίστρια του 2 την ιστορία του πρώτου παιχνιδιού. Ότι γράφει σε βιβλίο. Και έχει να γίνει πολλές αλλαγές από ό,τι βλέπω. Εδώ πέρα δεν βλέπω. Πώς τις θυμάσαι όλες εσύ? Εσύ. Αυτό που μας θυμάμαι 5-6 φορές. Τι κάνουμε εδώ? Ήταν... αυτό το παιχνίδι βγήκε ακριβώς μετά, 2 χρόνια μετά από ό,τι είχε βγάλει ο Kojima το PT και ήταν από τα πρώτα παιχνίδια που αντιγράψαν το PT στην ουσία. Το έχει βγάλει η ίδια ομάδα που έχει βγάλει το Silent Hill 2 το remake. Από αυτά ξεκίνησε τα παιχνίδια. Και μετά πήγε και μετά πήγε το Silent Hill. Και να παίξουμε και άλλο ένα παιχνίδι του όταν τελειώσουμε αυτό, το The Medium. In an unexpected experimental streak in his usually conservative endeavors, Thomas Caldwell hosted an extraordinary exhibition opening in his gallery. Quote, "This is a great day for me and my wife," said in the opening speech. Quote, "For us, this is not only an exhibition, this is how we want to live our life. Music accompanies my paintings just as she will accompany me in the future." It is rumored that after the exhibition, some kind of arrangement was set between Caldwell and what we witness today, while entirely worthless in artistic terms, might be an invaluable case study for psychologists. These harsh words came from none other than Jason Hughes. The famed critic was one of the first to appreciate the works of, and whose praise once contributed to his first spectacular success. When asked if such brutal criticism was indeed called for, especially in light of the recent tragic events, Hughes responded, quote, "As critics, it is our duty to critique art, but not to judge the artist. The man has been through a lot lately, and obviously it has taken its toll on him. Still, if we were to remain silent and pretend this is even remotely acceptable, we would be doing the artist a disservice." Other critics were only slightly more lenient, as the Στις κομμάτια της ιστορίας, στην ουσία, από πράγματα που έχουν γίνει στην ιστορία του ζωγράφου αυτού, με τις γκαλερί, με τους κριτικούς, με τη γυναίκα του που έφτιαχνε μουσική για τα έργα του και τέτοια.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Να παίζουμε αυτό. Ω. I have a responsibility. Finish it. Κάτι έβγαλε. Το έδωσε για 2 δευτερόλεπτα. Ποιο? Έβγαλε κάτι γράμματα για 2 δευτερόλεπτα και εξαφανίστηκαν. Δεν προλάβα να τα διαβάσω. Και αυτό. Στην ουσία Κωστάκη έχει την νοοτροπία του ποιητή που είναι σε ένα σπίτι, αλλάζουν οι διάδρομοι, ξέρεις και τέτοια. Εκεί δηλαδή έχουν πάρει τις εμπνεύσεις τους. Ίσως στο πρώτο παιχνίδι. Εδώ αυτή τη φεύγει. Φεύγω. Αυτό το θυμάσαι? Αλλήμον τον πίνακα που πέφτει. Κάτι γράφει ο Κωστάκης. Το απόκομμα είχε και... Ο Τέιτ μήπως είχε κάποιο στοιχείο για κανένα γρίφο. Όχι, η γρίφη είναι... Είναι απλοϊκή. Είναι απλοϊκή. Στην ουσία είναι walking simulator φάση. Απλά αυτά που μαζεύω κάτω δεξιά είναι για να ολοκληρώσει το κομμάτι του πρώτου κεφαλαίου. Κατά κάποιο τρόπο. Εγώ το έχω παίξει. Anyone can paint on a linen canvas. I am not anyone. Πέρα, κοίτα να δεις τι θα γίνει. Μαχή. Εδώ σου πεταγόταν ένα μαχαίρι, θυμάμαι. Πώς σου δείχνει πώς όταν είδε ο πίνακας και φύγαν τα μήλα από εδώ πέρα. First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Αυτό είναι το απόκομμα του δέρματος της γυναίκας του, που την σκότωσε και έλεγε ότι το αλκοόλ τον κάνει να σκέφτεται καθαρά. Και δείχνει πως, και δείχνει πως ζωντανεύουν οι πίνακες του, όπως εδώ πέρα φύγανε τα τέτοια. Έχω τα Resident Evil και τα Dead Space, νομίζω το τέτοιο. Τι, θα πρέπει κάποια στιγμή να παίξω τα horror παιχνίδια που έχω στο Steam. Επειδή έχω τα Resident Evil και τα Figured Dead you'd be up all Space. night, so I made you a little treat. You know, I bet even Rembrandt occasionally took time off from being brilliant and snored his head off like the rest of us common folk. I know! In other words, get some sleep, you big dummy. Έχεις παρατηρήσει ότι από κάτω που λέει υποσημείωση I love you και τα σχετικά δεν τα διαβάζει? Ναι. Δεν ξέρω ότι δεν ισχύει. Πρέπει μόνο το Silent Hill 2 Remake, θα το αγοράσω τη στιγμή. Πρέπει. Το Silent Hill 2 είναι το καλύτερο. Αυτό είναι από αυτούς που έχουν φτιάξει το Silent Hill 2 Remake, είναι τα πρώτα τους παιχνίδια. Some call him the new Caravaggio. Others compare him to Van Eyck. Αυτό το έχουμε ακούσει. Το έχω διαβάσει. Είναι δικό μου αυτό. Δικό μου. Δικό σου. Η καλά μας στην είσοδο του σπιτιού, αλλά είναι λίγο γαμημένη.
Ναι, αυτό δεν έχει. Πήγε στο γραφείο. Γραφείο να πω αφού... Το γραφείο πας αφού έχεις πάρει το απόκομμα. Αυτό άνοιξε. Αυτό δεν πήρε το τελευταίο απόκομμα του πίνακα. Αυτό είναι. Λες να το έχασα. Όχι, ρε, αυτό είναι. Κάτω δεξιά. Το παίρνεις ένα-ένα. Ναι, δεν είδες που κάτω δεξιά λείπει ένα. Πήγαινε. Και τώρα αντικαταστάθηκε ο πίνακας με αυτό το... Πήγαινε, βρε. How can two people who once loved each other so fully, so Όχι, αυτό το έχω δει. Αυτά είναι τι έχω βρει εδώ. Ναι. Θα πάρω την ιστορία. We are truly thrilled to hear that you accepted our humble proposition. Το έχω διαβάσει. After the Είναι μαλακίζα μου. Εδώ το ανοίγουμε. Όχι, τον πίνακα. Πρώτα τον πίνακα. Τον πίνακα το δίνεις. Ζωγραφίζει, βρε. Αφού ζωγραφίζει, πέντε ακόμα και ζωγραφίζει. Αμίγκο. It must be sharper. Ωραία, προχωράμε. Moths, drawn to the fire between them, no matter if the flame was desire, despair, or hate. Λέει, έχουν κάνει και το Κρόνος. Νομίζω, όχι, δεν νομίζω, η Bluebird, ναι. Το τελευταίο είναι το Και Κρόνος. το λέει, δεν το ήξερα. Ναι, το τελευταίο σου παιχνίδι είναι το Και Κρόνος. τώρα φτιάχνουν το Layers of Fear 3. Ναι, και το Κρόνος 2. Και το Κρόνος, όχι, DLC του Κρόνος είναι αυτό. DLC θα βάλουν. Ναι. Γιατί κάτι λέγανε και Και το Silent Hill το πρώτο remake φτιάχνουν. I Silent Hill hereby είναι resign from service as Το maid. Blood House. Εδώ πέρα λέει ότι παρατήθηκε η υπηρέτριά τους. I can't stand seeing you like this. You're not well. You were sweating and shaking all night, and now there you are locked in your workshop as usual. This whole tortured artist nonsense has got to stop. Συνεχίζω να λέω ότι κάτι έχασα προηγουμένως. Δεν νομίζω. Άμα έχανες δεν θα προχωρούσε. It's not like I'm some drunkard. I know how to handle my liquor. Don't push me away. This is my house. You can't keep locking me in. You're so afraid of fire. How can you cut off the means of escape? Suddenly, everything I find relaxing is a fire hazard. Defy death. Defy entropy. Defy the flames. Finish it! Here are the calculations you asked for. You need to also include the cost of lamps for every room. I don't care how much it costs. She's afraid of fire. We will have electricity, and that is that.
Τσακωνόταν με τη γυναίκα του γιατί η γυναίκα του φοβάται τη φωτιά και αυτός και δεν ήθελε να βάλει ηλεκτρισμό στο σπίτι. Και αυτός λέει θα βάλουμε ηλεκτρισμό, λέει, και να λέει είσαι εσύ. Να το είδες? Ναι. Αυτό μου έλειπε το κομμάτι, το είχα συμπληρώσει το υπόλοιπο και το έχασα, γι' αυτό σου λέω έχασα ένα κομμάτι. Άσε με. Let's talk about the symbolic aspects of your work. I'd rather not. Why is that? A symbolism is a word that gets thrown around a lot, usually when people don't really know what to make of you. The worst question you could possibly ask me is, what did you mean by that? If it was that simple, I wouldn't have painted it. I would have just told you. Of course, we can talk in general about themes that have always inspired me. Duality, conflict. I think that all art revolves around some sort of struggle. Whether or not we're able to see it, of course, is an entirely different matter. Σε μια εβδομάδα το παίζω και δεν είμαι σίγουρος. Τι είναι? Έχει πάρει τον κόσμο του σήμα στο PC. Α. Είδε ότι είναι υπέροχο. Τώρα ο Λευθεράκης μου το καινούργιο PC. Εν τω μεταξύ έφτιαξα και εγώ το PC μου. Έτσι. Πριν από κανένα μήνα σας. περίπου που είχε πρόβλημα. Αυτό το θυμάμαι, πω παιδιά, κοιτάξτε εδώ, fucked up. Έχει περνάσει εδώ πέρα. Color, the life of painting, the soul. I need it. I need it to be perfect, striking, vibrant life. Life, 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 fire! Here are the calculations he asked for. Oh. Μαλάκα, δεν είναι τόσο τρομακτικό όσο το φοβόμουν. Ναι, δεν είναι. Ατμοσφαιρικό είναι. Ναι, ατμοσφαιρικό είναι. Αλλά όταν το πρώτο που ξέχασες την Why πάνω did you μου. stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Τώρα θα γίνει μαλακία. Α. Να βγήκα εδώ. Να έρθει εδώ.
Lice, mice, bald, bloody spots, hair, not mine. Where? Αυτό το... θυμάμαι. Μορφίνη prescription, για να πάρει μορφίνη κάποιος. Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all. Nothing. They're getting smart. Ω, είδα τρόμαξα. Άχια. Κάτι έχουν κάνει με τον ήχο. Δεν είναι τόσο επιδραστικός ο ήχος, εκτός αν εμένα μου φαίνεται έτσι, επειδή το έχω ξαναπαίξει. You've always wanted to have a huge garden. Green calmed your nerves, you said. Μαλάκα, πήγαινε. I always loved painting blood. Is this the right door for you? Canvas crawlers, massive pulsate. Αυτή και το σπίτι. Αου. Τι γίνεται τώρα? Και το πάω. Το κάνεις αυτό από το τρομάζω. Είδαμε. Μου γλιστρίζει. Αυτό ρε. Άλλο ένα αυτό. Τέλεια, μπράβο Γιάννη, μου το χαρείς. Μέχρι στιγμής ότι έχω... Χαρώ πιο καλά. Μέχρι στιγμής ότι έχω ρίξει... Ό,τι έχει δείξει τα παίζει όλα. Το PC του. Το PC σου να χαρείς. No excuses, no accidents, no weakness. Just fire from the depths of your soul. Finish it. Έχει άκρο αστικά. I never wanted it to come to that. But here we are. I will protect myself. Protect myself. Είχε λάτερ. Κάπου πρέπει να βρω και το τελευταίο κομμάτι. Κολλάει, γιατί κολλάει. Δεν είχε λάτερ. Είχε. Είχε. Ναι, ναι. Το θυμάμαι. Since my last letter, things only got worse. Yesterday, a stool broke underneath me. My cup stuck to a kitchen table. We need new servants. But these people are so lazy. It's like nobody wants to work anymore.
As of today, I'm resigning from work at this house. I think I don't have to explain my reasons. You know how life in this house looks. If I could give you some advice, think about being more understanding and a bit nicer to future servants. I'm done. I'll do it myself. Keeping the house from breaking apart can't be that hard. Why can't you understand? I'm working in here! I swear if I'm interrupted one more time... I thought it would be harder. It should be harder. Bones shouldn't break so easily. Γιατί δεν μάχησε τη γυναίκα. Εννοείται δεν την έκανε. The only thing that could make her smile. I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere. Κιόλας, πάλι έχασα μια εικόνα. Γαμώ το. Καλά ρε, εσύ, όλα είναι κρυμμένα. Let's talk about the symbolic aspects of your work. Αυτό είναι collectibles τόσο ή άλλως. Ναι, το ξέρω. Νομίζω αυτό collectable να έχουμε τις φωτογραφίες. Είναι collectable.
Να, αυτό δεν είναι collectible. Όχι αυτό. Αυτό είναι που κάθε φορά συμπληρώνεται. Ναι, ναι. Their life started to fall apart. Everything he touched turned to rot. Look, honey, it's your favorite. Come, sit with me, like in the old times. I will get you, you furry leeches. Get out of my house. Blood is thicker than water. Everything I touch breaks. Good, solid undercoat. A primer that will hold it all together so it doesn't rot. The world is breaking around us. Εκεί και μόνη της. Αυτό δεν το περίμενα. Το περίμενα θα βγει πια τίποτα. Ότι πρέπει να κάνω τη λατρεύα. You're so While I can certainly understand that you are upset, and I have nothing but sympathy for your wife and yourself, I must categorically state that I do not wish to receive any further correspondence from you in this matter. Any skin graft procedure is extremely complicated and inherently associated with the risk of failure. Having stated that, I assure you that me and my colleagues at St. Anne have made every effort to ensure a positive outcome for your wife. Personally speaking, I believe we have done the best job possible considering the extent of tissue damage. You are, of course, entitled to your opinion, and I can certainly understand your disappointment. What I do not understand is how you seem to think writing hateful letters to me or my fellow doctors will ameliorate the situation. As I've already stated, I can certainly understand you've been under a lot of stress as of late.
and thus I will not press charges if you refrain from any further correspondence. Let me make it absolutely clear that I will not tolerate any further threats aimed at my staff, my family, or myself. If you wish to seek psychological help, I can have my assistant provide contact information for several specialists who would be more than competent to help you get through these hard times. Είναι κάτι για τη γυναίκα του η οποία δεν κατάφερε να κάνει κάτι γιατρό στο νοσοκομείο και αυτός έστελνε απειλητικά γράμματα στο γιατρό. Λέει αν θες ψυχιατρική βοήθεια μπορώ να σε βοηθήσω. She's been at it again. Earlier in the day, I found more of her reviews. Little notes stuck to one of my paintings. Some of the most scathing, hateful shit I've ever read about my work. I guess I shouldn't be surprised. After all, she knows me well enough to know what really gets to me. I just can't believe she would use that against me. Worst thing is, when I confronted her about it, she claimed she hadn't written any of them. Like I can't tell her handwriting. Jesus! Does she really hate me that much? Or is her mind starting to slip? I just don't know what to do anymore. Plague breeder. No me collectables. Oh. Ugly? Ugly? You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb. Maybe I need to kick some artistic sense into your stupid face! This house is a mess. You're still a lady of the house, remember? Αυτό το θυμάμαι. Some paintings defy simple words, let alone critique. A basic knowledge of the subject is an absolute must if one is to even try taming them. Babyface is one such painting. This art anomaly draws tens of thousands of mediocrity enthusiasts and Sunday abstraction aficionados. In reality, it looks like a result of a week-long art marathon of a not very well-adjusted painter locked in a dark basement. Leaving aside the horrible execution, the painting excels in a hideous. Κωδικό, Α, μήπως... Δεν βρήκα το τέτοιο.
Α, είναι κάτω ή τέτοια. Αφού είναι ανάποδα ρε μαλάκα. Αφού είναι ανάποδα δεξιά είναι αριστερά. Γιατί ρε πούστη. Πάλι έτσι είναι. Δεν το δω. Σιγά σιγά. Το αφήσω. Μετά αυτό. Γιατί ρε πούστη. Έλα ρε πούστη μου. Το κανονικό του ποιο είναι. Έμεινε. Γιατί δεν πιάνει ρε μαλάκα. Το κάνει τόσο δύσκολο. Δεξιά. Δεν μπορείς να βοηθήσεις να μην κοιμάσαι. Μοιάζεις με αμ. Τι κάνω εδώ, για πες μου. Και πρέπει να βρεις το κωδικό. 10 αριστερά, 70. Αυτό γραφικά τώρα. Για ξανακοίταξε καλά. 10. 70-90. Δεν έχει κοιτάξει καλά. Τι λέει εδώ. Αυτό που βρήκα. Αυτό εκεί δεν είναι ρε το χαρτί. Εδώ αυτό που βρήκα τι λέει. Το δωμάτιο είναι ανάποδα. Άρα. Όταν άνοιξα το φως βρήκα αυτό το χαρτί εδώ. Ναι. Το χαρτί, αν παρατηρήσεις, έχει ξεκινάει από αριστερά, δεξιά, αριστερά. Αλλά δεν πιάνει. Κάτι λάθος κάνω. Βάλτε ανάποδα. Το έκανα, δεν πιάνει.
Εκτός αν είναι... Εδώ πιάνει. Όχι. Το 60 γιατί? 70. Γιατί το κοιτάω ανάποδα αυτό εδώ, μήπως ξεκινάει από εκεί. Έχεις βάλει κανονικά, το δοκιμασές? Το 90. Όχι, 10, 70. Το 10 είναι σωστό. Ωραία, Γιατί μου 70. κλειδώνει. 70 δεξιά πρέπει να είναι. Δεν μου κλειδώνει. Από εδώ είναι. Δεν είναι ούτε από εδώ. Το δοκίμασες? Ναι. Κλειδώνει. 10, 90, 70. Δεν γίνεται και πάλι. Το 10 μου κλειδώνει. Γράφει κάτι άλλο το χαρτί. Όχι, έχει 666, απλά τα έχει με την αντίθετη φορά. Α, χρησιμοποίησε τη φορά που δείχνει το χαρτί. Αυτό κάνω, παιδί μου. Δεν πιάνει. Το 10 μόνο σωστό που το κάνω από τα αριστερά αντί για τα δεξιά που λέει εκεί πέρα. Τα υπόλοιπα δεν δουλεύουν. Κάνω κάτι ρε πούστη. Δεν αλλάζει γιατί με ανάψει το φως. Ο ανάψει το φως, γιατί είναι όλα ανάποδα. Ναι, έχει τίποτα. Πήγαινε, Το χαρτί είχε εδώ πέρα που μου λέει έχει το χρηματοκιβώτιο. Όχι. Η θέση του είναι η ντουλάπα. Έχει τίποτα ντουλάπα? Όχι. Εντάξει, ντουλάπα δεν φαίνεται άμα ανοίξει τα φώτα. Είναι εδώ πάνω, το βλέπεις. Έλα με ρε κολοτράπεζο. Πάνω είναι. Θα κάνει τόσο απλός ο γρίφος και γαμιέται τώρα. Στήρτο μου λίγο. Κάνε εμφάνιση. Αυτό στο ChatGPT. Όπα, τώρα έπιασε. Τι διάλογο. Έκαμε δουλεύει το παιχνίδι. Τροπαρί. Μη είδες που το έκανα πριν και δεν πέρναγε. Πέρναγε με τη σειρά που τα δείχνει. Ναι. Δηλαδή πέρναγε με τη σωστή σειρά. Ναι. Το μαλακία εκείνο. Έχει εικόη. Ό,τι να είναι. Και εγώ αφού σου δίνει από κάτω. Και εγώ σκάλωσα με την παπαριά. I can put it between the books. He'll never find it there. Όλα τσέπη.
Δεν θυμάμαι το latter πάντως. Γιατί το έκανα αυτό? Ο Τζαμάλα Μπατέρ θα πάω να το επεξεργαστείς λίγο. Τι πάτε, παιδί μου. Βγάζει κανένα prompt. Αποκλείεται, δεν βγάζει τίποτα. Και όλα στο τηλέφωνο. Όχι, το θυμάμαι Δεν αυτό. που πέφτει κάτω. Δεν έχει σχέση με αυτό. Oops. Sorry, στη μάπα. Look at him, wading through ashes. Such determination, such blindness. Silent. Ένα mouse ήταν πεθαμένο. Μην ήταν collectible. I'm not like her. I won't let go. I won't let παιδιά, my είναι passion παιχνιδάρα. Απλά επειδή το έχω παίξει, είχα χαθεί όλη η μαγεία, ρε μαλάκα. Δεν είναι ίδιο. Είναι σε πολλά σημεία. Αυτό θα άλλη πέρυσι. Ναι, ρε παιδί μου, δεν τρομάζω όπως τρομάζα παλιά, ούτε πορώνομαι τόσο πολύ όσο παλιά. Δεν τρομάζει με αυτό το παιχνίδι. Εγώ είχα τρομάξει το πρώτο. Έχει μεγάλες αλλαγές. Παιδί μου, άμα το βάλουμε copy-pasting, τι μεγάλες αλλαγές. Έχει. Καλά, εντάξει. Ωραία κουνήθηκε. If I am to be honest, I can't say your letter was unexpected. Numerous colleagues have informed me that you had previously sought their advice in this matter, and while it is perfectly understandable for a patient to demand a second opinion, I would think 16 concurring opinions would be enough. Still, out of respect for you and your wife, I've examined the case thoroughly, and I have to concur with my colleagues. Involuntary muscle spasms are not uncommon with patients who have suffered burns as severe as your wife did. What you refer to as a freakish grin or an unnerving yelp, though many would find such expressions hurtful, could indeed be manifestations of nerve damage. The other symptoms you mentioned do not seem to be physiological, but rather purely psychological in nature. Traumatic events can lead to severe stress, and that is nothing to be ashamed of. As to your demand that we fix your wife, you have to understand that what she went through cannot be undone with one simple procedure. It is a long, arduous process that will require all your strength and support. Please feel free to contact me or my colleagues should you wish to discuss a long-term rehabilitation program. Καλά, είμαστε και αραβωνιασμένοι πλέον, φίλτατε Μίτσο. Ο Μίτσος το είδε το story. Ναι, το ξέρω. Το είδε το story και έκανε καρδούλες. This thing, this family won't work if you keep undermining me. It will break apart. Άντε πάλι κλαίει. Μαλάκα, δεν έχω μαζέψει άλλο τέτοιο. All your fault. Δεν την πειράζουν. You put more and more locked doors between us, but it's my drinking that ruins the family? This is childish.
Πήγε στο σκότι σου κάπου. Τι είπε? Το είδα και χάρηκα. Πολύ μπράβο, πολύ σας χαίρομαι. Καλά Στέφανα τώρα. Things she could do with the piano. In the right hands, Όχι τώρα, it's the τώρα. most powerful instrument. It can break Κάποια any στιγμή. man. Αν θέλεις, αμέσως. Ξέρω τι λέω. Ναι, ναι. I need the fire. The lamps are so cold. Οκ. Ένα από τα τρία. Ου, 5. Έχει το τελευταίο, πες. Ή το Έχω το πρώτο. τελευταίο. Να τα γράφει εκεί που θα στα βάζει εκεί πέρα. Ναι, βρε. Δεν πρέπει να είναι μακριά. Πες μαλακίες. Μπήκε το δεύτερο, μπράβο. In the end, this was the only instrument she could play. The only music this family could accept. Ωραία, τα βρήκες. Μπράβο. Λάμπα. Και αυτό δεν περίμενα. Λάμπα. I thought I broke all of them. Oh well. Cold, merciless light is still light. Αυτό όταν έχει βγει το πρώτο λέει Σοφία, έχει γίνει πανικός. Το ξέρω καλά, αυτό το έβλεπα συνέχεια. Αλλά το έχουν φτιάξει πιο ωραίο. Ναι ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, επειδή είναι. Επειδή έχεις παίξει και άλλα horror games που σου έχουν συνεπάρει, αυτό τώρα δεν σε τρομάζει. Είναι απλά τη στιά σου. Είναι απλά ατμοσφαιρικό. Ήταν ατμοσφαιρικό τόσο ή άλλως. Ναι, απλά δεν πιο πολύ ατμοσφαιρικό. Insane with those candles? You will burn. Τι έβαλε. Have electricity. Τι έβαλε φωτιά στο σπίτι. Ποιος έβαλε φωτιά στο σπίτι. Έλα. Οπα. Έχει πασχεδί. Πώς θα πιάσει. Πιστεύω να ξαναβγεί. Ξαναβγαίνει. Ωραία τώρα, εγώ αυτό δεν το έχω παίξει We've lived παιδιά. without electricity for thousands of years. I keep waking up here. Achievement, unlock. Μαλάκα μεράσα ρε. Άρα πρέπει να πεθάνω. Καλοφτιαγμένο θα πω εγώ.
Επίσης Μιτσάρα, αυτό το παιχνίδι έχει γαμό τις μουσικές, να ξέρεις. Ειδικά του 16 το παιχνίδι. Σκέφτηκα γι' αυτό, δεν είναι της ιστορίας. Α, το πούμε του. Τι λέει? Α, όχι. Πήραμε και 2 παιχνίδια στο Switch σήμερα, Μίτσο. Για τη Μαρκέλα κυρίως. Μου έχει λείψει να παίξω το Switchάκι μου. Το πέτσισε. Άντε να βγουν καινούργια Pokémon ρε πούστη. Τι ξανά ήρθε εδώ? Προλάβεις τώρα. Δεν άβεις τους κωδικούς. Πού είναι? Πρέπει να είσαι τιμοπόλεμος. Πώς θα βρω τους κωδικούς, ρε φίλε? Ποιο μου είναι? Αυτό το segment δεν το θυμάμαι. Δεν υπήρχε. Άντε να βγάλουν. Άντε να βγουν λίγα από εκεί. Δεν υπήρχε αυτό, ρε. Μπράβο. Δεν το παίζα εγώ καταρχήν, άμα υπήρχε αυτό. Τι, δεν εμφανίζεται τώρα? Δεν εμφανίζεται. Δεν το περίμενα αυτό. Καμιόλα. This is who I am. Without it, I'm broken. I have to finish it. Κάνε. All right, let's try this again. Finally managed to play a little. If banging on the keys awkwardly counts as playing. I won't lie. It drives me insane not to have full control of my fingers. In any case, I was promptly berated by my loving husband, who said I should be resting. I know he means well. But how will I ever get better if I don't work at it? The worst thing is, I could swear I smelled liquor on his breath. Oh, God, please, not this again. Αυτό το σημείο το θυμάμαι. Τάχτης παντού κάψιμο. Ποιος έβαλε φωτιά, δεν ξέρω. Άρα τώρα πετάς τα αντικείμενα. Αλλά να πω κάτι. Δεν ήταν έτσι. Δεν είχε τάχτες. Α, ναι, αυτό άλλο. Ναι, αυτό εννοώ. Δεν ήταν το σκηνικό έτσι. Αρτιστικά τέτοια έχουν αλλάξει. Το παιχνίδι δεν έχουν αλλάξει. Αυτό θα έλεγε εσύ. Πραγματικά που σέβω τώρα. Τι λες, ο Fear θα ήταν? Τελείωσε αυτό. I needed a jar and a plastic tubing. Πάλι το μίσαρα. Εκεί το βοηθά και νομίζω. Εν τω μεταξύ σε άφηνε να πας μέχρι εκεί πέρα. Το θυμάμαι, τώρα δεν σε αφήνει να πας εκεί πέρα.
Είχες και σκοτίνιαζε. Και ξανανέβαινες εδώ πάνω, θυμάμαι. Αλλά τώρα δεν χρειάζεται και το σκυπάραμε αυτό το μέρος. Γραφείο. Αυτό το αλλάξανε τελείως. Πάμε όλοι like. Τάρας. Έτσι Μίτσο. Έγραφε η κοπελιά για το φίλο μας. Τώρα δεν ξέρω τίποτα, μαλάκα. Τώρα το έχει κάνει ένα. Ναι, σου είπα ένα παιχνίδι το έχουν κάνει και τα δύο παιχνίδια μαζί. All changed when the daughter was born. Wow. The reward for the most cliche line goes to me. So, I'm here. For a place belonging to a posh-ass agency. This is weird. If they wanted to have a decor that corresponds with story, they succeeded. It's dark, there are rats, and it's weird paintings. Not gonna lie, I felt like it was some fucked up experiment. Especially since the man called to check if I'm working soon after I entered. I heard a strange noise when I was about to start writing. But it turned out that it were only rats. Εδώ λέει after I arrived, να είπες στο voice acting after είπα λέξη. Ναι. To let him know I'm here. Σε αυτό το σημείο έχουν κάνει ή λάθος εντάξει. Ή το κάνει επίτηδες. Μάλλον επίτηδες. Γιατί και αυτή 10 λεπτό γράφει. Σου γάμισω τώρα, το έχω δίκιο. Είναι συγγραφεύτης. Τι δεν ήσουν ανοιχτό πριν, ήσουν. Η κουζίνα. Children change every... Reach for your own experience. I know what it is to be a parent. What changes with the child? Channel it. Don't ride city buses. This is your chance to end segregation. Δεν άνοιγε, όχι άνοιγε αυτό. Αυτός είναι ο πίνακας. Αυτός είναι ο τελικός πίνακας που θα πάρει τη μορφή. Καλά τώρα. Σκάσε! We had an agreement, a deadline that you prolonged for the third time now. If you don't finish this screenplay, someone else will. Άσε μας δεν πες του. Παράθυρο. Σπάνω σου ο πόλος τώρα, άντε. Είναι μαλακία. Μαλακία. Come. Σε είδα! I have your truth. What the fuck? Here, son. It'll help with the pain. Κουτίτσα. Come on! What happened to you when your daughter was born? Tell me! Μιλάει στον εαυτό της, στο μυαλό της, για το τέτοιο να. Και τώρα γιατί αγχώνομαι, γιατί δεν ξέρω από εκεί πέρα τι γίνεται και έχω λίγο... Σφίξει. Έχουν σφίξει κόλλη. Γιατί έκλεισαν τα τέτοια... Τι παίρνεις πάλι. Όλο παίρνεις, όλο τηλέφωνα είναι. Hello? Oh, thank God. It's me. Mama? Did something happen? I don't know. I don't feel good. I don't like this place. What do you mean you don't feel good? Do you need a
doctor? No. It's dark in here. I'm scared. Mom, it's night. I think you just had a bad dream. Everything will be okay in the morning. I imagine the lighthouse gets lonely, but come on. It's you who wanted to go there. No, you don't understand. It's dark. It's awful, and I can't write. Everything is... Hello? Hello? Τι ωραία. Περάσουμε καλά. Κάποιος έκλεισε το ρεύμα. Fuck! Now that's no way to greet your muse. What your surprise? Creation isn't pretty. You pushed a human being into the world, and now you need to do the same with a book. I'm here to help you with that. How? Όσα του λέει είναι αυτή. Γαμιέσαι. Έχει στρελαθεί τελείως. Γαμιέσαι. Πώς είναι ο ζωγράφος ο κεφαλιτής μου, ο Σωτής. So, I'm here. For a place belonging to a posh-ass agency. This is weird. If they wanted to have a decor that corresponds with story, they succeeded. Ναι, δεν το λέει. It's dark, there are rats, and it's weird paintings. Το είδαμε αυτό, ρε μαλάκα. Και μαλακίζαμε. Μπορώ να γράψω. Σιγά μην μπορούσα να γράψω. Καταρχήν τώρα είναι σε τέτοιο, σε γρήγορος. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Δεν θέλω να πάω στο λεβιτοστάσιο. Σπίτι. Λα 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 λα. La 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 la, σε είδα. How? She asks. The same way I helped the painter, the musician, and the actor. All you have to do is choose. Your voice will be heard. It won't. It never is. Musician και ο actor ποιος είναι? Με τη γυναίκα λέει. Musician, ναι, ο ηθοποιός ποιος είναι? Αυτό έχει να κάνει σχέση με την άλλη ιστορία. Στο καράβι που κάνει πουράνι. Ορθώ δεν είναι τέτοια. Δεν μπορώ μαλάκα, είναι πολύ τρόφικα. Α, είναι... Ω! Αυτός είναι τη φωτογραφία! Αυτή είναι. Γυναίκα είναι. Ναι, τι είναι αυτό, δεν ξέρω. And now, ζωγράφισε την κόρη του. it's possible. Do you choose to use it? Δεν είχανε κόρη. Έχει κόρη. Τι το είπε? Ναι, I όχι do. ακόμα. I choose your help. Then it is done. Δεν έχεις δει όλο. Γι' αυτό. Hello? Όχι το δύο. Thank God you're okay. What happened? Βλέπεις το ρεύμα. What do you mean? You were scared, and the call was cut off, and... Oh, that's nothing. The generator died. It's fine now. Oh. Okay. I guess that's good. How do you feel? You sounded upset. I'm worried. I'm good. Τέτοιο την πρέπει. I'm good, son. It's as you said. I'm exactly in the place I wanted to be. Are you? Yes, I'm sure. I need to get back to work. Good night. Love you. Τι είδε πως ζέστη έγινε. Το πόρτα ανοίξει να μην γάμισω. Δεν πάει να γράψει λέει. Είπε να πάει να γράψει. Ναι.
συνεχίζουμε ή θες να το αφήσουμε να κάνουμε και κάτι άλλο? Όχι, θέλει να το σταματήσουμε εδώ, τι θες? Θέλω να πέσω κάτι άλλο λίγο, αλλά θέλω να το κλείσουμε σε ένα ωραίο σημείο. Εδώ πέρα είναι η αρχή του chapter του. Chapter 4. Πόση ώρα κάνουμε stream? 2 ώρες done. Συγγνώμη. Να δοκιμάσουμε αύριο. Πέτω τερματίσουμε, τι... Δεν τους όλους τερματίσουμε, ρε παιδί μου. Θα ανοίξουμε όμως πιο νωρίς. Αύριο θα κάνουμε, άμα είναι και stream το πρωί, να παίξουμε και κάτι άλλο. Ή αυτό με τα ζόμπι που θες. Αυτό με τα ζόμπι θα παίξουμε. Τέλος. Ή αυτό με τα ζόμπι ή κάτι άλλο. Όχι, αυτό με τα ζόμπι. Καλά, σταμάτα, ηρέμησε. Και θα πάω στο μενού. Γιατί μου αρέσει η μουσική εδώ πέρα. Ήτανε πολύ ο τρόμος για τώρα. Ήτανε πολύ ο τρόμος για τώρα. Εντάξει, πάντα είχαμε ξεκινήσει λίγο πιο νωρίτερα. Εντάξει, είναι κανένα 8ωρο παιχνίδι είναι περίπου. Εντάξει, σε 2-3 streams βγαίνει, δεν είναι τίποτα. Άμα το δεις εδώ πέρα έχει και chapters. Ωραία, ναι. Chapters modes lets you make choices you didn't make in your main playthrough and see where they lead. It's safe. Ευχαριστώ για την παρέα, τίποτα ελευθερή. Έξι chapter είναι. Ναι. Όχι, μαλακίες το περίμενε. 6 chapter είναι το Painter Story και είμαστε στο τέταρτο. Έχει το τέταρτο και άλλα 2. Και μετά είναι τα 2 ending. Μετά είναι το Daughter Story. Αυτό που σου είπα, η κόρη του. Έχει ένα μικρό, αυτό σου είπα σαν DLC. Ναι, γιατί εδώ πέρα είναι το Interchange και τα υπόλοιπα είναι 3 endings. Ναι. Musician Story. Δεν του actors το οποίο δεν το έχουμε κάνει. Αυτό είναι το τέτοιο που σου λέω, αυτό είναι το chapter... Director Story. Ναι. Κάπως και όλα αυτά παίζουν μαζί. Αυτό που λέει το τέτοιο και το actor είναι η ιστορία του Lucifer 2. Του actor ή του musician? Το actor. Το musician ποιο είναι? Μπορεί να έχει σχέση με τη γυναίκα του. Τίποτα δεν για σένα, Γιαννάκη. Τίποτα για μένα, τι είναι? Τίποτα για σένα, ναι. Για μένα τίποτα δεν είναι. Εγώ ο Γιώση Πόκεμον. Ακούω μουσική. Εγώ Γιώση Πόκεμον. Ακούω μουσική, ρε φίλε. Όχι, είναι ωραία. Την έχουν κάνει remake τη μουσική. Και μετά από αυτό παίζει το ρυθμό του... Εγώ θα παίξω λίγο Luigi Mansion να το δω. Πήραμε... Άνοιξε το φως να δείξουμε στα παιδιά τι πήραμε. Ένα λεπτό. Ακούω μουσική. Πω μαλάκα θα κλάψω. Πού τα κουτάκια? Λοιπόν, κάτσε να το δείξω στο Μιτσάρο. Κάτσε να δω το... Είσαι εδώ πέρα. Πήραμε από το πλαίσιο που είχε προσφορά 25%, πήραμε ένα... Δεν φαίνεται κιόλας. Γαμώ την κάμερα μου. Είναι εδώ. Luigi Mansion 3 και πήραμε και αυτό εδώ. Το Modachi Live. Είναι πολύ γλυκούλικο το Modachi. Άμα σας αρέσει το τέτοιο. Όλα τα πράγματα. Αυτό είναι σκρούμπο. Λοιπόν, καληνύχτα, τα λέμε αύριο. Με άλλο χοροράκι.